teile . no tšau , et oleme siin oma baaslaagri suht lähedal täna . Valgejärve matkaraja teeme uuesti läbi ja mingit kindlat plaani ei olegi peale raja läbimise ja lihtsalt vaatame , mis me leiame siit raja äärest . võib-olla teeme midagi süüa huvitavat . ma leidsin ühe puravõtmise . ja mina leidsin mingi tõmmuliisuka . et vaatame kohe , siin juba leidsime ka midagi . tõmmuliisikas , jah  ära veel võtta , lõikame selle ilusti ära ja Rauno leidis siin , toob siia puraviku ka siin juba jah . et eks põhiliselt korjame seeni , võib-olla mingeid muid taimi veel vaatame , mida leiame ja eks siis ole näha . ja ilus . nii ja siin üks kaseriisikas . täna on nii palju rahvast siin metsas , jube palju , kõik tormavad meist mööda . et siin mõned seened oleme ka leidnud , aga siin väga nagu ei saa midagi teha , sest et näed , kuuseriisikas pisikene ilus . kõrval siin kohe puravik ka . et jah , kahjuks on rahvast nii palju metsas siin , et ega me ei tea , kas me sinna vaatetorni üldse ligi pääseme või on see nii hõivatud , seal on mingi paar puhkekohta veel , kus muidu filmida ja teha midagi , aga eks me näe , mis näe, Rauno sai ka . eks me näe , mis saab , kas seal on meile ka ruumi . ja siin on vahepeal nii palju sadanud , et seeni siin on , näed , no võiseened ka kohe siin ja võiseened ja kõrval meil kohe narmikad . tippnarmikad ja nii , et võtame siit seeni ka kaasa , siis on ju , kutid , saame pärast võib-olla praadida siin kuskil tee peal , teeme väikse pausi . märgi peal just näitas mingis pähklis mingi putukas või mingi asi ja ma just leidsin pähkli maast . see sarapuu pähkel jah ja. Et silt on siin ka jah , need juba vist peaksid kõlbama süüa ka , peaksid valmis olema juba . Neid leiti või ? ei , pähkleid , et kui neid leiame , siis korjame ka kaasa , eks ole . Neid kõlbab juba süüa . jaa . Rauno siin leidis värsked ilusad tatikad ka . Niisugused värsked tatikad võime küll kaasa võtta , need on päris head praadida . et teeme ka kindlasti soustiks või praeme niisama . siin mingi õudne hunnik tundmatuid seeni . aga mõned ei ole , näe  see jaa , aga siin lilleseened. Puntra sees on paar kaseriisikat , et võtame need kaasa . Hetkel pole veel midagi muud huvitavat näinud , kui siis seeni . tossuseen . erinevaid . tegelikult siia sõites nägime tee ääres ka ühte ussi , võib-olla paneme selle klipi ka siia kohe siis järgi . näed , läheb siin . mis on ? nagu vana laudteejupid . vana laudteejupid jah , siia vist toodud , et siit hakkabki laudtee kohe sealt , et hakkame jõudma sinna Valge järve äärde siis , et siin meil mõned seened ka tulnud , näe siin , kus räägin , siin kohe on jälle üks kaseriisikas , et me siin võtame tee äärest ikka kaasa jah , mis me seened leiame kõik . et tundub , et praeme hiljem siis seeni ka siin metsas . nii , nüüd oleme siin laudtee peal . aga siin on juba niisugune niiskem ala ja siin on neid väikseid kollakaid kukeseeni siis , aga üliväiksed , et me neid nii väikseid ei nopi siin . et kui leiame hiljem suuremaid , siis võtame , siin tagapool paistab ka midagi , paar suuremat , et vaatame . jah , selliseid võib juba võtta . kuule , siis võtame neist kaasa . kutid . siin on nüüd need lubjase põhjaga mingid laukad . me seal infotahte juures ei saanud enne filmi teha , seal oli mingi meeletu rahvakogunemine , aga need on jah , sellepärast ta nagu Valge järve ongi vist see nimi ka sellest , et lubjase põhjaga .
Siit on paremini näha, hästi elesekene. Jaa. Ja toitsa on olemas. Siin vahel peidus. Pohlasid ja... Pohlasid on ka. Kuskil siin vahel peidus. Ja isegi mõned mustikad veel olid. Vaata siin koja juures on. Päris palju kohe neid. Nii head. Head, jah. Karu on kraapil. Siis ärki. Jah, aga no, nagu sellest tornist sai räägitud, et ega me ei tea, kas me sinna ligi pääseme, nii palju rahvast siin. Et ei hakka vastu minema, võibolla poisid tahavad ronivad. Seal jah, paistab siis see torn kuskil, aga siin ennem lähme veel üle mingisuguse järve osa ja siin seal nägin ma ükskord õudselt suurt ahvenaparve. Aga noh, nagu ikka, siis ei olnud õnge kaasas ja tegelikult ei ole ka täna õnge kaasas, et me ei tulnud siia nagu kala, et põhitegevus on ikkagist nii sama matkata ja vaadata. Aga noh, vaatame siis, kas õnnestub kuidagi sinna torni pääseda või on see nii üle rahvastatud. Kae õudu! Näe, ongi torn tühi! Rahvas läks just minema, et saame ülesse minna vaatama. No vaatame siis. Tere! Tere, tere, mine, mine! Nii. Nii. Saimegi ülesse. Aga ega seda lõbu siin pikalt ei ole, jah. Oleks teinud ühe õlle või midagi, aga ei saa. Ei saa juba uus rahvas. Tuleb alt peale, jah. Okei, eks pärast peab leidma mingisuguse rahulikuma koha ja seal tegema pausi, praadima seent ja vaatama midagi. Vaata, kus siin on mustikaid veel. Üle küpsend, ülimagusad, suured. Nagu tikrid, suured magusad, jube head. Siin tee peal näkitseme. Kõhud juba poolenesti tähis, et seened ja asjad ei mahugi pärast. Nii, vaatame siis, vaatame vahepeal paari infotahvlit ka. Vaadake, kui palju mustikaid me ennem siin koljasime. Ilga palju. Meil ei ole kammi kaasas, aga niimoodi peost suhu otsa, et päris hea sükkene suhkruline laks vahepeal matka vahele. Neid on siin ikka jube palju, uskumatu, jah. Kuidas neid ikka veel on, neid marju siin. Vaatame siis veel silte. Et raja alguse poole me neid silte ei näidanud, aga võta see puravik siit, vaatame, mitte see on. Kas kõlbab? Igavane suur on küll. Miks sa jalaga? Võta käega. Osa! No võt. Korralikud jurakad. Kuule, need kõlbavad küll, ma arvan. Jah, see on puhtaks, jah. Väga armas põralik jälle. Väga ilusad on, jah, siin neid. Tummised, korralikud, niuksed kõvad, ei ole mingid lödid. Ma vist näen siin taga veel juba. Ah, ei ole, need on mingid muud seened. Aga noh, kui me niukseid leiame siit veel mõned, siis me saame päris hea. Päris hea siukse praejamale teha siin täna, meil on võit kaasas ja siis saan praadida pärast. Ise, autoga ei tohi sõita. Jah.
esimene männi riisikas ka siis täna. Jaa. No, võime ka ju kaasa võtta, kui ta juba siin on. Siin meil jälle üks tegelane. Nasti. Nasti. Et jah, võiks peaaegu peale astama. Näeks läheb see. Jaa. No jah. Ma ei tulge nüüd. Teine uss täna siis. Eelmine oli musta värvi rastik, mis nägime seal teie ääres. Nüüd selline, nastik. Järgmine silt. Ja meni viisikad. Siin on hea suur puupikali kokkond. Teeme siin oma pausi ära, ma arvan. Et vaatame, kui märg see on. Noh, pole hullu, siin peal kannatab isegi istuda ja saame siin teha oma seenevraadi. Siin teeme nüüd pisikse tule, et mets on nii märg, et siin karta midagi ei ole. See on täielik läbivettin mets, et vaatame, siin ümber ringi on meil kaskesid. Saame kasetohtu tule hakatuseks siin igasuguseid peeneid kuuseoksi. Märke, teeme ainult sellise pisikese, ainult nii palju seda tuld, et saame oma seened ära praetud, siis matkame edasi. Aga avatame siis kohe siit mingit tohtu ja asja. Veel üks uus liik täna, see peaks nüüd haavariisikas vist olema minu teada. Jaa. Või on lepariisikas, ei haava oma vist ikka, jah. Nii. Võtame siis hea peen kaseda. Seda ei pea kraapimagi nuaga väiksemaks. Et aga pind on all märg, et panin siin mingi koore tükki alla. Vaatame, kas saame niimoodi tõmmates. Läks, nii. Nüüd natukene suuremaid tükke peale. Nii. Kohe lähen vaatan kuuse oksi ka veel peale ja Koiva ehitab siin väikse siukse süsa üles, et me tahame, et siin tulevad nii oksad ära vahel selle märja noti vahel, siis saame siia poti peale panna seenivraadima hakata. Ma hakkan tegelema siis juba nende seentega tükeldama ja nende edasi. Kõige alla siis nagu ikka läheb või, paneme kohe pool pakki võid siia ära ja siis lõigub see seeni peale, pärast läheb maitse aineks tavalised sool ja pipar. Ja nüüd hakkan siis tükeldama neid seeni siia sisse. Tuleb meil sellene segupraad siis, et kasutame erinevaid asju, mis meil siin oli, neid kollakaid kukeseeni, puravikke, mõni narmik oli ja lambatatikud paar tükki ja mis siis veel oli. Sai kõik mainitud. Kuuse riisikaid ka paar tükki, et tuleb selline segu praad. Niimoodi, orre küljes saab kohe tükid siia. Ja siis selle vahu puhastan ka siit alt ära suurtele seetel. Väikestel lambatatikutel vast pole mõtetki seda ära võtta. Nii, allpool on rohkem puravikud. Pealpool on siis siin need kuuseriisikad, paistab siin kollakad, kukeseent, tatikad ja mõned puravikul leigud paistavad ka siit. Läheb siis tule peale. Nii.
Ai. Oi kurva. Siit tuleb hea kraam. Jaa. Jaa. Jah, tuleb ka nüüd. Nii, aitab meie küll. Nüüd on juba hea küll. Hakkame siis, hakkame maiustama. Laseme natuke jahtuda ja siis vaatame. Kell juba 5 ka, et ega meil siin põle enam aega palju. Meil peaks olema mingi 2,5 kilomeetrit kuskil niimoodi veel jalutada tagasi, et peame kähku tegema. Enam ei ole suvi, läheb juba vara pimedaks ja kodus veel ka toimetada asju. Teeme ära. Väga väga hea. Tegelikult on vussi lemmik see on praetuna puravik. Ja onneks siin puravik domineeriti. Väga fantastik värk. Kuulme. Hakkame siis ära minema. Kuhu ära? Laagrid vatsist ära. Meil on veel enam vähem pool, natuke alla poole matkarada ees, et tegelikult nagu enne sai mainitud. Peame kiirelt tegema. Et vaatame, kui midagi huvitavat veel näeme, siis loomulikult mõni seen täpselt teie ääres on, siis võtame kaasa ja nii edasi, aga otseselt otsima midagi ei hakka enam, et oleme kiire käiguga kodu poole. Autopoole, jah. Ei siia kohe. Ega ma jala ei kõnni mingi, ma ei tea, 20 kilometrit. Jah. Need võid juua või? Ainult sealt, kus maa seest välja tuleb. Nii, siin on nüüd allikas. Kas võib juua? Tuleb siia järve. Kas võib juua? Mitte siit eemalt, ainult sealt, kus sa näed, et maa seest tuleb. Aga kus kohas tuleb siis? Kuskilt siit vist tuleb. Ma siin eemal ei näe enam midagi. Siin tulebki või? Jah, tundub, et siin tulebki. Selle koha peal maa seest välja. Siin? Jah. Aga siin tuleb ka juua või? No ma usun, et seal on juba ka puhas. Jah, äkki ei ole sinna mingit kakki sisse kukkunud. Kakka? Saa. Mina siin... Näed, Risto märkas, et siin... Ongi sükkene koht, kus tuleb täpselt maasest välja. Vaata, kas see on näha? Jah. Ei saa aru. Liiv tõuseb sul nagu niimoodi, mullitub sul. Peegeldab jubedalt, et ei tea, kas jääb näha. Teises loos ka vist. Katsun siit nurga alt. Jah. Nii. Jama. Näed, siin on paremini näha. Kus tuleb maa seest välja. Siit võib juua või? Jah. Siit võib juua. Ma saan juua. Nüüd on meie tippi tent, mida me vaatame, et on ära tulen. Vaat siuke asi. Hundide laud. See on nüüd hundilaks, jah. Hundilaks. Võint läheb sisse siit, teeb tiiru ära, et tagasi tulla siia, ta ei viitsi ringi pöörata. Lükkab ninaga selle ukse plõrts kinni ja ongi lõksus. Keskele pannakse mingit sööta tõenäoliselt. Kas te olite mingid hulludega ja tegid? Ei. Ja siin on nüüd see tipitelk, mis siis põlema oli pandud. Et nad tahavad siia mingit uut kestanud peale panna. Mingi veebileht on ka see Valgejärve matkaraja veebileht, kus siis koguvad mingid annetusi, et siia see kest peale 1000 eurot, mis see pidi maksma minema. Miks ära põletate? No rumalad inimesed panid põlema, ei oska.
siin olid mingid heinapallid või mis heina või põhupallid või mingid asjad olid siin istmeks all ja siin savidiivani asjad ja kõik eks põhk pandi põlema siin siis midagi moodi. Keegi, miks see nööl siis ära põlema? Keegi tark oskas põlda. Aga miks see nööl ära ei ole põlema? Ei tea. Et nii, jah. Nüüd teeme lõpuvideo ära. Lõpuvideo, jah. Jah, lõpuklipp. Selles mõttes, et jah, täna siis oli sõike käik. Et tegelikult oleks tahtnud minna lesta püüdma, aga õudne torm ja tuul on täna, et seal mere ääres ei oleks saanud olla kuidagi. Ei saaks. Et tuli sõike metsavideo siis hoopis seekord. Aga no, eks ole sõikseid ka vaja, aga ja, ega midagi. Aga seen ikka saime. Jah, näeme siis jälle järgmises, jah. Tšau, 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 tšau.